Bienvenue sur votre chaîne Radio Dwaf. Pour mieux profiter au maximum de nos services, veuillez vous abonner et n'oubliez pas d'appuyer sur la petite cloche pour activer les notifications. Un petit clic suffit pour nous encourager. Si c'est déjà fait, merci de votre confiance et bon visionnage. Vous aimez votre pays. Vous avez l'envie de savoir ce qui se passe au pays. Vous êtes au bon endroit. On est là que pour vous, chers abonnés. Suivez les journaux de nos confrères de l'ORTC depuis les Comores sur votre chaîne radio préférée, Radio Dwaf. On est là que pour vous, chers abonnés. Rehema na amani juu yahanyu wangalizi watukufu wahe televizion ya twaifa. Hamara ya saya, Eid Mubarak. Eshindo sha Volovolo shibalwa randzi nde tarehi 23 huwaswili tarehi 27 ya mai. Karari yarengwa ne liwali ya Moroni ili utriya urahafu harumwa ezindo zinu. Salim Ali Ratsiraka haendelea na utasi habari, maelezo ya Mwana Jumwa Papali. Hundjia Volovolo kazitsumkinishiha. Zembawa za hifadhwi za gendarmerie kazitsina uvumzi ha uvirilia wandru wastehi ze anzima za utriniya baho ye corona harumwa eshindo. Huvirilia karibu mwa Volovolo, ngipasao ukaze ye maski yahaho. Eka kutsiniyo, ngoredjeziwa ne zembawa za hifadhwi. Baadhwi ya wachuuzi wakaza ze bidhwaa zahao karibu mwa e magasin ya Salima Mood, ha twamaya ya uhuza, hapvo yaka, holiho nao, wahisa wazoweya hohenda harumwa eze hazi zahao. Ashe ngarirao le bwadesha, risaridze yaho fanye fantashiru. Halafu karitsudjwa rakantsi riono kapvo kairedje rikentsi riwangaze mbapvi hanenda mri yakentsi hondani bure. Kaza maili maili, sha kapvatsi ya djana. Au kapvo ngodjo kapvo mri yarembe ndri yahahe ho mdjini usiha. Sha pvo ngodjo kapvo yadja ka kapvatsi shindo hulo wendji apvo ngudjo uzali. No pvangu nge ketsu ruhusa pvo ntsina sho ifo nihule no nizuze e maraiya, a? Ye nkuhu, irende hando ireo, iko uhutajiwa hakuu no wakazi wa Komori. Harumwa o mahalani hunu ikao pvo uhuziwa mabawa, o windji waho wakazi ngwapvira nao ili wahule she ireo. Pvanu msungu zungulia mabawa pvanu. Za mabawa ya tawa au? Ashe, ngapvo tabu. Msungu zungulia randzi hata mdru uka uya Parisa, sha ngayo tabu. Apvo watsungo zungulia hunu, hata mdru uka ushinda hunu mba mdru ya hantsi mba hindru pvahanu mdru ashinde ya hule. Ngashamba ndo pvanu hata sirika utsa ndopve zungulia hata ndo pvanu radjera Parisa pvanu, ejete pvanu. Kasuka dunda mba pvahanu. Au swamba dukani rule kilo kilo, ide namna ka kufikiri. Sha kadjaka duka duka udjai namna inu, ndazungulia hata duka uparisa ya mabawa. Ndo pvi de namna kozuza de namna iliyo, de ze madjina maili. Nda Parisa ruhulu de ne madjimbi. Ya ngaridjo maluka no wabuwa, no runde maendo rile. Ze bei de namna ila uyo. Sha bon. Sisi ngarishindo rehula, uka karitsina shwa. Sha upande wahe, uwade, wo ngaristehiyo heli ya lazimu. Ye mfumne inu, haini mdru ulo na uhutajifu wa shahula, hau mba hindru tsoka uyontsi, ngundjio harumwa ze magasin, ye maluka, hau ze supermarché. O windji waho wakazi, ngwawadjiriyo magari watriya ze bidhwaa zahao, hau zibaliya ho midjini. Mana nahafili hana renge taxi inu, ngamono ze ndrongoo ngizo trop serré, parce que hata Volovolo kaitsina mba mdru. Mo tsidjihundru kaya il faut nirenge mna gari nipvo nadja ntsahe mabawa yani naya Parisa, nipveze haraka ndjidébrouiller nidiriki, walo ho mdjini wanlindao. Arihundra mundji wakati. Amina congélateur, comme ça. Nenda tsitia yapvo, djapvo kwapvo ntsi wa miche sha ngasi wendji. O washihuzao ngwaonesao yauka, ngwaona ireo shidjo utoshiza emezi miraru inu. Alhamdulillah, shukran, ngawadjao haundro. Kapvatsi tabu, mana hari mabawa karishijua hari hata wa karishijua tadu, sha mkomori mdru kamdji. Sha nyinyi mabawa nganyi nayo, ngasinayo, ngasinayo, ngasina stock ya mezi miraru swafu pvao. Maesha ezindo zibalwa ha utriniwa wa urahafu, ama izo ratanabahi, pvo saa raru ye mfumne inu, kapvatsi zafanyishiha. Ngepasao apvo nge, wandru wahuzao harumwa ezindo, wazingare o urahafu hauka ndo mdzadze waho unono. Nyumba dzaha harumwa Ibambao sawa na midji mirwadjina irenge ze hadhari zontsi za udjihifadhwi no wade wa COVID-19, hapvo ikao e wade unu ngwendao na urenga shero. Zinu nde mana ikao waendelea na uhosa ye ziwandza zikotsanganya wandru wendji, mengoni mwa izo nde shindo shaho mdji unu. Inu anzima yatrilwa ndziani ne matwabibu, o wanashama wahe Croissant Rouge ne polisi ya nyumba dzaha. Na mdunge mapicha ya Salima Ali Ratsiraka ne maelezo ya Azhar Mbaye. Zikao zilo na ezana za ladhimu ngwazunguliao harumwa wo mdji wa nyumba dzaha, ili uhosa haina mahala pvwako utsanganyiha wandru wendji, hama ndo mo zindoni, nano mahala pvwako ufanyiwa ye mabangazo nane mabundjiliyo. Hwe hantsi ze siyo za madji ya sabuni na javel ho miraani, nano mbihanyo ye malalao ya huwa ye mabungu, zo mengoni mwa ze hazi zifanyiwao, zinu zikao mahususu ndo wadhwamini ze hazi. E hazi inu ngiyo na ma médecin wa hunu mdjini, ngiyo na ma agent de santé communautaire, ngiyo na comité local ya Croissant Rouge, na ma bénévole wasaya waridunga dingoni, ratsanganyiha pvwadzima, ngaridjo kwado fanya ze hazi izo heni wakati. Na hotriye madji harumwa ze siyo ikao zitsambaziwa hunu mdjini harumwa ze kuwe pia, riforme wandru, wadje, heli wadjo kwado bihanye madji yao ne javel hau ne sabuni, wado hantsi, na heli wadjo do désinfecter ezindru zila, zila rihuliwa ni chef du village na ne comité yahe. Ezana zinu zontsi zihulwa ha mali za mdji. Owadhwaminishiwa eze hazi wafanya ye orodha yahe zandziwao, ye notabilité watowa ze mali. Na ze hadhari zinu zontsi kazidjanda leo. Ze mesures zahe daula zirenga, warihundru nizo, hauka pvanu mdji unu heli rakantsi haini mraya, rihantsi sirikali, ya utunda ze habari zilo mrani. Apvo nge aweni mndru, idjoka ya hatadia. Sisi ngasina ze hukuma za ho mdji wahatru, hauka mndru uwo, ngaridjo udjua rimmanie, heki Ngazidja ukaye mndru uwo, yeka ngasina muo, sha kapvatsi manongo yahe, ridjo utsanganya naye, kwenye manongo ndzima ike mndru hafu, ngaridjo udjua rimdzihe, sha karina udjua rike na mkontsi wa kimdji, ye mndru uwo rike na sina. Akapvo, si karitsina piri izo, ikatsi nde mna mna ye. Ulawana ne mashababi wanu, owa manga ngwadjipangao wadjenele funvu lahao, hauka ye mbwana kaitsi ya mdzima. Huka ze hadhari zirengwa he namna ya ladhimu, haina mraya wa nyumba dzaha wanikiwa ze hutwamu ili ushinda wadjivirilie. Mihashirisho uhusu omdjihifadhwi no wade wa corona ngendeleao harumwa imiraya yaho mdji wa Fumbuni. Owatriya ndziani emihashirisho inu wahantsi wadjau zana za udjihifadhwi no wade ikashwabaha hosoni mwa owandru wafanyao hazi harumwa ilopitali ya Fumbuni. Wonesa ze rai zahao uhusu ye namna ikao ndo wazihirao owawade ikao ngwaona ze mbwade zontsi. Na mwishe mapicha ya Said Said na Mohamed Mahmoud, Azhar Mbaye harumwa maelezo zaidi. Izafanyishiha ho mdjini Fumbuni ili uwana no uwade wa coronavirus ngizo zindji. Hahwandisa eshama sha utriya urahafu sho mdjini hunu, waka undjia ho malahoni wenika owakazi masque za mdjihafadhwi. Shwabaha wadjau, sha uweleza enamna ya uzirumia. Wo msaada unu uparihana heze juhudi zaho wamanga wo mdjini hunu. Ndo tena dahiri hundru kaya, nge ladhimu haini sa mndru aruha opvondze, yadjihifadhwi, yahifadhwi no wasaya. Yapvo ushinda wandru wadjihifadhwi, wahifadhwi no wasaya, sisi comité d'hygiène ya hunu mdjini, ritriya ndziani ha le djubiso laho wananyasi walio pvondze diaspora, rifanye ze cache-nez za heni za omdji wahatru. Yapvo randise mfumo wa pvira ula, emiraya tsuka timu, ngaritimizi uleo, na waonisa he namna ya uikaza. Ye lopitali ya Fumbuni ihundrana na msaada wa zana za pangiha ha blouson, gants, gel nana za saya. Zinu zihulwa no wamanga wahao, ili ye lopitali ishinde idjikingiye no muhima mdziro wahe corona. Ayi, zana, même si kazina utosheleza hata, mana karitsudjuwa isuku limito wade udjo uhisa. Sha ngaromba Mungu zitoshe, nane kazidjatosha, warinika miadi ukana, insha Allah, ngwadjo do rereya, hina katika kazi manki, ngwadjo rereya ili ridje ridjo rumia. Na rizidi jitihadi, mwangaliye majumba, ukao nde yapvuha, baba na wandru tsudjo udjirengezisa. E médecin chef wa lundru bahati kana, hundro hao, ngulalo hao. She chirurgien udjoka udja maudu. Engudjo do lala dahu. Nari o secours, nyi wandru mlo pvondze. Kazidjakaza pvanu, sha ngapvo wadjau owashangirizi wa unono wahe le bavu la Mbadjini, waka uhondana na misomo ho mdjini Fumbuni. Inu iwashiha he namna ya mndru ushinda yarambuwe, ye uloona ze alama zahe corona, nizo yadjo humfanya, nano wandru yabidi yawadjulize. Eka emndru nge mwade harumwa communauté, ye agent de santé communautaire, yo devoir yahahe, yadjulize ye personnel de santé ulio harumwa poste de santé, ye ulio harumwa poste de santé, ngudjo fanya ze hazi zahe za lazimu, eka zimshindi, ngudjo para ye médecin chef, harumwa district yahahe, yamdjulize ya ukana pvanu ngapvo katsa inu wekao, yaani ini tsoho, ka ini tsoho ngudjo fanya ye référence yambehe harumwa district. Eke district pvao wafanye nizo fanya ngwadjashinda, hau waono ukana inu ndrongoo wekao lazimu rikurubishe ye centrale, hau pvao ngwadjo mbeha harumwa ye centrale. Djokiri mndru yarifiye hwenda honi tsi mpaka nda lopitali, yapvo eka mndru hafu he corona enga ridjuka humfanya. Donc, pvo rilo na reformer ma agent, yapvo karina ukana utabifu hakuu, eka rishindi rihundru zila matériaux kao, ridjiprotéger, ngaridjo shinda, mfikiri, ngaridjo shinda, ye communauté yahangu, rishindi rirenge mwade uwo, nana rika hafu, rimhose, rimbali hata, rende ramdzihe. Wo ndo muhimu wa usiku wa leo inu, raka udja rifanye formation, ridjokana utabifu. Ye mazefu wa midji wahe le bavu la Mbadjini, waka wahudhurishiwa iho Fumbuni, wadjuliziwa ya uka owana kwatsu tekeleya harumwa ye matsantso, ha sababu ya ndrabo zambwao, ya uka linu dalao lahe corona lahadja lilauziwao. Linu nde matsantso ya routine, ya kawaida. Na ila kande dungo tsantsa wana, sha karidjahundra matsantso ya nyumeni. Ika ngapvo matsantso ya nyumeni, si uparo maha mili avant. Rambilwa kana kapvadjoka matsantso, na mtsisha, na mtahadharishe, na ba ngapvadjoka matsantso ya nyumeni, wana wadjoko tsantsa. Leo karidjambilwa hata, izo ndrongoo za ndrabo, izo rumeur. Sha inde matsantso ya kawaida ila dungo tsantso wana. Matsantso manane, ya wana wade wa nkaya, na ya wana wade ya tétanos, ya diphtérie, ya coqueluche, ya Hib, ya hépatite B, na polio, et puis rougeole, nde matsantso manane ya kawaida ndiyo dungo tsantso wana. Kapvatsi mbadilisho hata itsoka ontsi. Parwa harumwa komini ya Baliya, komini ndraru, ili djeri hashirishiwa ohusu ye omtsantso waho wana watiti. Na omtsantso waho wana watiti, lelo tsi ndo handani riparwao, ridjarambilwao, sha ini wakati wo ngofanyihao, lelo pvwadja politiki ya ukaya ntsi ukiri wana wa vaccinewa, ba ilo dauzo lahe le dalao lahe corona, na le dalao lahe corona raka lidjaparihaniha. Apvo nge apvo kwezi, ngarimwambiaoni, nyi wandru mlo midjini, ukaya le suala ilo, ndrabo, ndrabo, lintsi dauzo lahe corona, le dalao lahe corona, raka lidjaparihaniha, kadhalika vaccination, sha inu vaccination yaho wana, yaheze mbwa zizwadji. Alhani anzima yuka, ngwendo wahashirishiyo uka ye matsantso ngayo muhimu, na yanu nde matsantso ya kawaida. Muhimu, na yanu nde Hapvo rilio harumwa ezo ndrongoo zihalikianao ne swiha, ndo onesa uka ye matwabibu waonesa inamna wandru wabidi watunde ezahula walao, omdjihifadhwi wajau ngo muhimu harumwa wakati unu wahe coronavirus, narishiliye ze fikira zahao. Lazima nala citron, ka lazima. Mvamradjina wahe taarifa habari, barnamaji ya kifarantsa yambwao USAID, ikao ye madhumuni ndo uongoza ze idara no wandru walo na anzima ya udjitsashia maesha washinde warumie ze nau za teknoloji za nyumeni, idjitayarisha ufanya hazi pvanu ntsi dju. Owenye barnamaji inu wadjifungatsana nele shama la OIA ili utria ndziani namna ya usaidia emdrumshe na wadjau ye namna ya ushinda wasaidie wandru walo na fikira za udjitsashia maesha ha ubuwa wana mashirika. Na rishiliye Fuad Gulam. Ndo udjuza programme parwao USAID, iruhusu inikao bahati wandru washe wa pvanu ntsi dju wahundrane ne bahati ya hazi, ya ufanya hazi. Hazi pvoko ngambwao numérique, sha tsi hazi pvoko ngiyo na ujuzi makhsus numérique, ha ukaya ndo tsoka nga zinu ngazipvirao par internet. Donc, yo ni mdru djo urumia téléphone, inu zira namba smartphone, ni mdru djo urumia, bon, yo sawa. Na yo kitsaha ujuzi makhsus, urumia ye téléphone. Donc, nde ika ngodjo urumia, apvo basi, ngodjo djuwa tsena ufanya iyo. Apvo nge inu ya hawaswi iliyo pvanu, yo na daraja mbili, hata ndraru. Daraja ya handani ndo ukaya mdrumshe ngondro hazi, ya pvili mdrumshe ngudjo djuwa yahundrane na création, na entreprise, ya créer entreprise. Shisho bahasha ukaya mdrumshe ya créer entreprise. Nkado zindji, mdru amba ntsu créer entreprise, ba ntsina mba hindru. Sha pvo ya handani mdru ngunikiwa ye shila hindru, emba hindru, aka ngufanyo hazi hizo, unikiwa hundrane ne shwabaha sha heze mali za ushinda ya uruhusu wandise hazi yaho. Ya daraja ya pvili, kaya tsi mpaka udje ufanye u créer entreprise, ngodjo djuwa wende wasome tsena. Ngapvo wandru washe wazia niveau za licence, ngapvo wazia niveau bac, wadjo wa reprendre misomo yahawo, apvo isho yo bahati ya pvili. Ya raru ndo ukaya, inu programme yandisao. Apvo leo, ngapvarengwao wandru 100, sha harumwa mezi 6, wandru 100 wao ngwadjo umultiplier par trois, ngwadjo ka 300 hata uhenda. Na pvo kena uzia, ha ukaya, wandru wadjo rengwa pvo handani, ngwao na contrat ya maha mili wa nusu. Qualité, heina catégorie, heina mwanamshe yaliyo ho dahoni, yaliyo ho hondze, yaliyo ho mdjini, yaliyo kapitali, yaliyo ho masiwani, hena pvahanu yadjihundrao. Randza, sisi OIA Group, ra lancer initiative inu, ridjo handza rifanye namna ukana ike durable, donc ihome maha na maha. He uka ihome, ndo ukana ritsanganyihe, ndasi na ma partenaires, ndasi na wandru, ndasi na institution, ndasi na mikungumanyo yaliyo pvanu ntsi dju. E makungumanyo yao, nda yanu yariangaria pvanu leo. Pvwadzima nao, ngapvo commissaire général au plan, yadji engagé u à partir ya leo, ya mobiliser ma partenaires, ya mobiliser ze ressources, ya mobiliser ze moyens, zidjo permettre usiku wa leo rishinde ri réaliser programme iyo, djo durer 2 ans et demi, e hayi première promotion. Comores Telecom, handza leo, ya accompagner, ya towe, ya mettre à disposition yahe mashababi yanu wontsi pia connexion na mahala ha ufanya hazi. O mahala iho ngodjihundrao harumwa heina isiwa. Donc, ze sites izo ngedjo permettre wala wanawashe wandzao wandjie harumwa programme Iza Hit, wadje wafanye hazi, ngedjo wa permettre leo wadje warangariye, wadjandzihe harumwa ye programme Iza Hit, wadjo bénéficier accompagnement. Ye accompagnement iyo namna ya ukaya izila projet de vie zahao, zila fikira walo nizo hitswani hao, zikauhe zirendehe ndrongoo za kweli. Mvamradjina wahe taarifa habari, ye madhwamana wahe idara ishuhulihanao ne mtsantsauo wahe arudhwi ne legashi, Yusuf Hamadi, haonesa uka hahundrana na barnamaji ya nyumeni yaalikianao na logiciel ikao ngedjo humsaidia yafanye hazi oharumwa ye maendeleo na utsantsaua ezialikianao ne swarafa ya mali. Hazinu haono aula ya utria ndziani emisomo ili ualimisha warumishi wahe le jumba linu ili ushinda warumie logiciel inu he namna ya ladhimu. Nari mwishili. Ngaritiyawo ze gharama zidjo kandza zifanyishihe harumwa mwaha. Eka itsoka mndru, ene ngwandzo yafanye gharama pvoko ketsi oharumwa e budget raipanga omono limwe mwaha, e mashini kayina ukiri itowe mapesa ya. Apvo ngapvo ngarihifadhiyo ye mali, ngariswarifu ye mali ha ndzia ndrahafu, risari ndzia harumwa ze ndzia za uaminifu na mrekebisho ze sarafa za mali hama nde ze idara windji za ulimengu. Iyo nde maana rahule shombo rialimishe wadjau no wandru wahusiwa ne mali iyo ili rike harumwa ndzia ndrahafu za uswarifu haina mali idjoka indjia hundahoni. Wandru wasomao, wanu ma comptable. Ngwana ze base za comptabilité, voire ngwana expérience yindji ya comptabilité. Amma ila système ya comptabilité ya shifarantsa raka urumia, apvaha ngaisundzusiwa hambapvi hambapvi. Donc, ngarifanyao remise à niveau ili riwatie harumwa omrumilo wahe système comptabilité ya uhada ikao nde ilo en vigueur hunu hamwa entsi. Ripropose logiciel yambwao Odaconta, inu logiciel ikao déjà ngerumilwao harumwa zentsi wanashama wahe organisation ya uhada. Yo logiciel pvoko yo nyangu horumia, niyo ngiyo na ze ndrongoo zahe harumwa ze logiciel zontsi pia. Sha harumwa ze avantage zahayo, uyo ngiyo paramétré amwe e système ya comptabilité ya uhada. Eka upande wahe logiciel, eka upande wahe comptabilité uyo, sha si upropose période ya assistance ili wala wandru wahatru, ma client wahatru, wandru warumiao ye logiciel, washinde wa maîtriser hau ndro ye ze application warumiao. Ye midji ya Wemani na Wela harumwa ye Mitsamihuli mengoni mwa wahundrana ne bahati ze likoli zahao zarekebeshewa ho msaada wahe Croix Rouge ya Croissant Rouge, samahani, ya Émirats Arabes Unis. Hazinu ye waziri waho msomo Mwandjie Mohamed Moussa ne madhwamana wahe Croissant Rouge yahe Émirats wadjitekeleza harumwa ye midji inu ili uona ye namna eze hazi zaendelea na wadjau, ili uona wadjau ye namna ya ladhimu eka pvwabidi waendelee na marekebesho harumwa eze likoli zinu. Aliaou Ayouba na Ibrahim Mkababo waendelea na utasi habari. Ze hazi ngazendeleao ha namna ndjema ha daraja ya huunda e likoli ya Wemani na Wela harumwa e Mitsamihuli. Na shirika kuu lahe ntsi ya Chine ndo wanikiwa ze mamlaka za hufanya ze hazi zahe le bundo linu. Na pvandri zambao ye sirikali ya Komori, mahususu nde wizara yaho ulezi wa twaifa, wahisa wastakabadhishiwa e mifunguo baishe ze hazi kazidjakamiliha. Sisi en tant que bureau d'études, rika rirengwa ne Croissant Rouge, ili risupervise ze hazi zahao. Ani rizangalie rangu mwando hata djo mwiso. Ani hata Mwenyezi Mungu ajalia sasi, riwaswili harimwa daraja ya réception provisoire. Haizo, ze hazi zikao pvirandwa, alhamdulillah rabbil alamin. Minhum mengo mwa ze entreprise zikao karidjaka utabiha, de entreprise na hema chinois, ze hazi wakao zendesa he namna sisi ra demande, ne namna sisi ra demande rizangalie. Différence ilo ya entre hunu na hula Wemani, ngebidi wandru wado elewa. Pvamba heya entreprise locaux, ze entreprise ntiti. Izo kazina uka sawa na entreprise kao international. Ze gharama, pvaka e devis contrat, pvaka ze additif, ngapvo ya mwando na pvili, mwono rendjeze wa bibliothèque, rendjeze clôture, rendjeze wa terrassement ila rifanye, Ntsawahi nafanya ye addition, sha nfikiri waswili à 30 millions à peu près, yahe ze hazi zahatru za wemani. Baada no mtrilwa mhono wahe le katiba baina yahe mashirika ne wizara yaho ulezi wa twaifa, pvanu ndo pvahanu ze hazi zindjiao ndziani. Izo ratanabahi ye maudu yahe ntsi kayina ukana maingu ha daraja yaho msomo, ha ila namna ikao ye sirikali ya Komori warenge ze dhwamana zahao ili huunda majumba ikao ngayadjo udjibu ye masharutwi yastahiki ha daraja yaho msomo. Yala nde maelezo ya Hilaleddin Ben Cheikh. Le bundo lahe le jumba la dzihiro laho mdji wa Batsa litrilwa ndziani. Le shama la Ascobef nde lisaidiyao le bundo linu, ili wakazi wadje wahundrane ne le dzihiro la ladhimu ye makati yadjao, haswa nde likianao no wana watiti ikao wohenda nao hontsi wa makafa. Badria Said Omar na Salimo Ben Abdillahi Zarkashi. Eze hazi za ulekeza eshiwandza ziandisa edjumwa inu. Ele shama la Ascobef kalitsina mbapvi hanu la uhantsi wa wade wahao. Zinu nde zasababisha wandjia djitihadi la uwaha ele jumba la uhantsi wa wawade ho mdjini Batsa. Na ele jumba linu ngalidjo dofanyiliwa hazi za saya itso ndo mhontsi wa wawade. Ngedjoka uka ze bureau za Ascobef, ngedjoka ukaya service d'écoute yaho wana wahundrwa ne makafa, ngedjoka ukaya centre de formation professionnelle tsena harumwa mbili yahe terrain, ka ngarudjoka nga mashababi wendji watso shindo hundra mahala wasoma hazi za mihono, ngaromba Mungu e centre iyo rike pvanu tsena wasomeza za mihono. Apvo nge leo inu, hama nde namna mwadja mmonao, ngari tracé we shiwandza shontsi pia, ili rombe Mungu ha haraka pvanu eka Mungu apvendze, riandise ze hazi izo zontsi pia rendedje. Sha, tsina udjuwa kaka ndrongo wa, na shukuru mdji wa Batsa. Kawarenge anzima muhimu swafi o urinika ye ardhi. Ara aminio, ya kari shanganya pvwadzima, rasi, rowazi wahatru, rembada ni kamili, ne mapartenaire wahatru kao ngari walindao maudu, wadje watsanye onasi, inu wali accompagner, kama wapvendze rifanye ha haraka. Wakazi waho mdji wa Batsa wakusudia ele shama la Ascobef eshiwandza shinu, hauka inu faida yahe ntsi kamili. Inu iwono muhimu, haukaya, tsikadimisha ukaya, o wandru wautsangiye Komori. Apvo nge, kwana udjuwa wake utsangiye Komori, wado itsangiya mbidi. Hauka wakubali pvadje misomo pvanu, apvo nge wadi makati wanu wakubali pvadje no unono, ngudjo djailiya, ritsidondja ulapitali ho, kapvo karina uswanu wade kamwe wapvendze, sha kairi ho kadimiya raha no zihira. Angi ambe seho kane lapitali, apvo mkadimiyo mwema hakuu, ke matwabibu ne lapitali ngizo karibu na wandru. Eze hazi za ho mwaho ele jumba linu kalina ulatsa wakati, holiho nde madhwamana wahe le shama la Ascobef. E mada inu ndo rikaza ukifu ye taarifa habari, nambitse masihu mema pvwadzima ne ORTC, asante. Vous aimez votre pays. Vous avez l'envie de savoir ce qui se passe au pays. Vous êtes au bon endroit. On est là que pour vous, chers abonnés. Suivez les journaux de nos confrères de l'ORTC, depuis les Comores sur votre chaîne radio préférée, Radio Waf. On est là que pour vous, chers abonnés. Merci de nous avoir suivis. pour mieux profiter au maximum de nos services, veuillez vous abonner et n'oubliez pas d'appuyer sur la petite cloche pour activer les notifications. Un petit clic suffit pour nous encourager. Si c'est déjà fait, merci de votre confiance et à la prochaine vidéo.